Don marli atum, pini abangke arnisi pen itum program along keklem kedam chepadu atum an lapen lor chuti la mate enjoy keklem abang pu abangpi atum an pini abangke ning karong ajitu pen koka along kecho kejo nangji pu lasi. Pini abangke sitame arve polok sitame itum ke pini abangke damvek pulo. Amat si pu Angtong Ingti Kathar sir abongso lo, alangli men abangke Sarlong Ingti Kathar. Lalo lapen hala pu asap thup chikchak chelo, paper kedip kedip lo gari pen ko sitame non itum kedam si lo, asap o arve adak dui ne pini arnam akanghon pen lasi itum kedam aphansi chesik bom. Pini abangke koka kejo nangji pu itum yo. Oh, yeah. Arleng dopik. Angtong sir ta do, apar ke Arleng dopik. Oi, achu nang pen keklem kedam chepaduk abangphu atum an ke pini dak. Preparation ani try kecham. Yo, kadokave do lam. YouTube channel Lindok Rindok. Lasi. Lindok Teron. Hadak koka along sitame nangpaklang wan itum kopisi kecho ma, kopisi kecho ma. Ha-ok pen boiler. Ha-ok pen boiler do lapen dolang ason mong sitame di. Dak nangpaklang pon bompo. Nang nang de ha. Non abang itum koka nangle-et jat-et pen non kecho kejun damji adim kachethik lo jo. Oh, Arleng dopik atum kevang. So. Han keroi ponpo. Theng kadokave. Non abang itum nangle chitlo. Adim abang dak lo. Koka lo. Koka athak si kevang ilitum. Dak abang aplis mepik kami do. Dak abang lang katibok lapen lang adim, lang chojok katibokpik lapen mane abang puyong si bang pusitame ladak abang athak chet he. Dak abin mepik adim. Dak abang ke non han an mengko, football kepachun ya. Ha lapu abang ke han an tun bomlo. Kurang Mukrang sar do lapen Sar Angtong Ingti Kathar abong do, Sar Angtong Ingti Kathar lapen la ke hai atum Birsing Kro sar do, kadokave. Dak si do lapu pini ke. Non sob nonte anjo dapo. Adim lake athak. Lake abin mepik panyok le bang pusitame bang tame. Congratulations and celebration. Bang ke dali ke-up. Non non so penlote kechopo, rungpo. Lake pu ani si ketun yo, pachung ne pigi lake. Chokche lo ma? Oh, chung ne pigi. Alu men me chelang tadi. Non inghui lo yo, lake men lapon ta. Alu kanghong lok cholo. Alu lake men lapon ta, ok men. Ok be tunte pina yon nong si tun la. An tang. Karahi pen si an tun la pule dode namasi.